Үтүө күнүнэн күндү студеннар! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү Россия студеннарын күннэринэн Далыр нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ баҕарабыт оттон бу үөрэнэ сылдьар, талан ылбыт идэҕитигэр үөрэнэ сылдьар үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна үрдүк кылаастаах специалистар буолан кэлэҥҥит дойдугут сайдыытын өссө түстээн иннигибит диэки сыҕарытыахтара диэн эрэнэбит. Уонна оттон бүгүҥҥү күнүнэн Татьяналар күннэринэн эмиэ Танялары, Татьяналары, Танеккаларбытын эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бука барыгытыгар дьолу, соргуну, ситиһиилэри, доруобуйаны. Күндү устудьуоннар бүгүҥҥү аан дойдутааҕы устудьуоннар күннэринэн төрөөбүт төрүт сиргититтэн итии-истиҥ сэлээннээх эҕэрдэ буоллун. Эһиэхэ баҕарыа этибит талбыт идэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, күүһү-кыаҕы, эрчими, элбэҕи айа-тута туруҥ. Саҥа былааннаргытын олоххо киллэриҥ, үөрэнэр сыллар сылларгыт саҥа саҕахтары арыйдыҥ, кыайыылары уонна ситиһиилэри эрэ аҕалыҥ.